gusengera umukecuru umwe kandi ndamubabwiye nawe reka gira soze gira duhimbaza Imana arangerageza aranjariba umugabo yari yabaye demobi bari bamudemobirisho yari je ufite akazi mpaye nigisha kuri secondaire arangiza aranjariba mpaye nishurira abana bibo ku masomo je kumusengera mu butahe mwumva kundi Imana izabana n'abakristo ndabwira ngo Mana uzanereka igitangazo uzamukoraho kandi tukakimpisha nari mpaye nsengera mu ijambo rivuga ngo Mana Eliya Mana ya Isaka Mana ya Isiraheli Imana buce duhurira hantu simpavuze uwo mugore igihe twari turamye igihe dutaramyije n'umuhungu witwa Sebaziga wirundu naringiye kumureba tugeze aho hantu muri uwo hantu twari turinje nawe wa mukecuru nawe abaje guhurisha kuri muri tuhagere agira vertige yinjiye mu nzu yawe mwumva igitaramo erega igitaramo cotera vertige erega igitaramo cotuburanira ugazaho gitera vertige biracitse hakika Imana yo mu ijuru nimuvuga ngo amen nimuvuga kandi ngo haleluya nimuvuga kandi ngo amina ko ndababwira duto kandi intambara zisa nizo mugiye muhura nazo Imana uwo mukecuru akira vertige yama yarara ibigori bimva ku mutwe ashika afatisha amaboko ku mugozi uturuna hejuru ya moteri ya mure ukamutema zino ntoki ukazuzivanga n'ibigori muri mure urasite murazivanga iryo jo uwo munsi baramiriza ngo nituza tumwikorere ngo tumujane mu bitaro ijwi rirambwira ngo ubonye ico wavuganye naje mu butayo naringize cyumweru muri Gitavi umusaza witwa Kirimwonga w'abasinga araza arahansanga arambwira ngo Imana yamutumye ngo wa mwana we ngutahe ntakibasha gutaha mbwira Imana ngo sinzokuva iruhande utaragira icunganiriza Imana iracicika ntiyanganiriza Kirimwonga arambwira ngo naje kukubwira ngo utahe nanirwa gutaha ntashe kazamanuka muri Gitavi mpaye ngenda nikuru ariko amawombi ni meza ayiwe barukundu uzumva ukazumva umutima ugiye ngo guturika n'ibyishimo zo mu butayo yemewe ibyishimo zo ndasoshe nigeze guterwa n'inyamaswa haba saa sita z'ijoro kazi gakomanga kwidirisha uko ikomanze kwidirisha ikamiriza yamiriza ico gihe umugore yarabyaye umwana karira kuva 6 kuva saa sita z'ijoro kugeza sangape kugeza mu rukerera ndicara inyamaswa ikazi gakomanga ibsisi ni gute kwiperimeta gukomanga kwidirisha hari intambara bigezaho tubwira abantu intambara ziri mu isuko zisa nubwo abenshi badakeneye kuzumva ariko kandi tukazibabwira uko zitwa mu mazina kuko zizogira ico bafasha musenga Imana nimuvuga ngo amen yamara gukomanga ikamiriza mwijwi nk'iryo umuntu umwana karira kugeza mu rukerera ndangize mbwira Imana ngo ariko Mana akana agasuzuguro kabadayimoni nje mu mafungo ndabwira ngo Mana yanje muri Gitavi we tugumane uyu mwana ntazoza arara adasinzire kandi waramumpaye akwiriye gusinzira igihe ntaramye mbona nteze ryayo ari hano hakurya araza arambwira ngo Imana yantumye ko tubigenza mwumva kundi Imana izigemura iyo wasenze izitabana nimuvuga ngo haleluya araza arambwira mwumva ikintu coroheje arambwira ngo Imana yavuze ngo tumene umunyu ku muryango w'icumba cawe ngo tumene no ku muryango w'inzu yawe ngo tumene no ku muryango wa gate ngo ibisigaye dushima Imana ngo nanje ntahe sawa turabikora umunyu wo mwikopo ryacu tuzaturunga mu mboga ya nyamaswa aba mwijoro iragaruka irongerera komanga ikomangira hanuka mu gitondo dusanga harambitse umurambo w'inyamaswa tarabona mu maso ikava nkano ikajogera hari ahegereye ibafure nkahariye ndende ikavana ikagera nkahariye pamagara nteze ryayo ngo bangu kurebe noneho ibibaye wanje twarashitse abanyakenyi batera ubwo baravuga ngo inyamaswa ntiba muri kino gihugu cabo ndababwira ngo irahaba irahaba
Bwana sifiwe. Atukuzwe Yesu. Tunatarama.